Hevalno, hûn bi xêr hatin Nûbihara Zarokan. Ferhenga Kurdî Tirkî Beşa Şeşem. Şore tuzlu, bi toze tuzlu, bi qeşaya buzlu, bi qiloşa boynuzlu. Hineke bazı, nivîsê yazı, kolanê kazı, tajiyê tazı. Reve koşu, cîrane komşu, tirşiyê turşu, hepşûyê hapşû. Xerabeyê bozuk, sare soğuk, zaro küçücük, mêvane konuk. Birînê ere, dirave pere, reşê kere, navberê are. Spiyê beyaz, spîboz e bembeyaz, havîne yaz, sir û seqeme ayaz. Qedere kader, serkeftine zafer, leşkere asker, şekire şeker. Erseyê arsa, maseyê masa, kaseyê kasa, kine kisa. Pire çok, têre tok, tuneye yok, tîre ok. Reze ba, rûne ya, çiyayê da, çaxe ça. Rêye yol, çepê sol, boşê bol, rolê rol. Gorê mezar, nivîskarê ezar, bazarê pazar, çavînokê nezar. Erê hevalno, peyvên min li vir xelas bûn, heta vîdyoyeke din emanetê Xweda bin.